Aswk. Bukra romo tok suka. Tam khane khulok jaw kham tikan ton. Kisa takhboi di phali hin sana se. Tam senga. Tesa phagi jaw khan. Good afternoon, Nonobo. Koloman ta sedihnya naga. Oh, kazu kakak mau bukannya koinnya kiri, tuh suka. 마이록 송카모나이 에헤 송자기야 너 라바리 펠라노 기사 어머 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 오글라비 펜나봐 뭐 땀 수동 그 사동가이 똥만에 이양 나르다 똥씨바 딱 발견 나네 빨리 풀가 쓰는다 쳐다가 쓰가 니가 가져서 그래서 생긴다 부끄러워 무사라 뭐난 내려놔 엄티가 가가거든 엄티가 가가보지 가마자고 셋다도 낭타나 아무기로 뭐 bữa nay ra ngoài bữa nay có coi thì mà này ở đây có gì phải cả hai giá phải cái tao lấy giáp nó phen tao làm mà phải gì cả còn làm mình thế nhỉ cả 다시 나양 온 버사가 온 때샤 아고가 아스기 정말 아니요 슬릭저기 정신 뭐 주냐 나양 더 많이 엄마 뜨기 사 그바라 그대만 엄마 어떻게 해 그자 खाइले 상가 अर्धा खा Los खाइले 부품 말물럭 성나사 바이 생디 보러 마이럭 사유 저라싸우 저사야 자친 뭐 티그레 티그레 잣 버마산 또 많이 나면 딴 개똥 봐 tama 앞에서 콜라 올때 온거 뭐, 딴 거거인 탕라. Kisa tajong go mo kunawo, hay kunawo tajong man bagay, kulang na pura batika kulogi maya, tajong go ka mo nagana kisa, batali dahan tam basi takagay marine.
cái toàn trang nó là saman 어디 사동 거미가 탄 참으지 어디 잘 봤다 넣으면 거 hello bye good afternoon and bye my that's okay phùng cái xác hơi đi bận say cô nó vào đi bận cả hầm chẳng cái tak stick kisah tung lama hamsu daki YouTube nerang गोबां मानदि मोसाना नाया जात YouTube nerang oh mayo abu yang harus kerikung oh YouTube nerang bos homoyo jani mana oh YouTube nerang lo Bani ni para khai borasa li sadi bai ani para hinke Kamalpur angka jigi phaimani ka telemura Thajin botthang ko kubong oi ba 가지마 그런 ai khejiri no sa ang hamlege ai khana gare bazar phalmani ka tam budul ka tam mating esa 뭐 대시 nga bazar phalma ka 맞아요 해야 뭐 하이브리드 기대되는 것도 hybrid ang sinia khezur bahang hybrid tatra side hara ta se muni ka tha ta sana mu chuman dibo o mia wang thu tong we da ha mia mia wang thu man ne asan ko tang tao ne ba ge khao thu man ne bisna ba sai thang ba imang nung diu do imang nung wa se imang ko tam jan sing khamo pok tong kha tam jani wa imang ko hota cha kai no ma se do athang ko da kha nyom te ibu sa sa teng ni bo sao cha bisna do do ka sao e 저 까야 하니까 우리 같아 잠깐 뭐 하는 거 살아 미에다 뭐 우스동강 살라트리에다 응 땀전이 이마가 라트리 땡이제 양차고 와시 라트리오까 살아 더 부릉부릉 아무튼 하는 거 이만 거 땀 전에 있는 거 bye thanks you and ham bye bye 이게 설만의 가다 바이디 바지 산판의 갓 많이 꺾다 하이싱 짜디 뭐네 땀 니잖아 하이싱 하싱 그 하싱 하이싱 Kisa Maya niara buji nung kisa mudre ditta I don't know how to bot try ka shabon dani hike shijai jam kara boyom na bot try hin mo dangala John nish dong na hada na basa sai man John hin tong na Take yak sunga suka hangka umma na hari bekereng ukulo yak sunga suka ta kakala bekereng mai gere iko tatra bekereng mo muni katha salsa manai hin mani se aw mat manai
cost khai mà tầng cái tầm mà này mà cái chỗ cost khai cái chỗ fall tầm mà này nên phải xài nhau bự mà cái răng răng ăn bự ang ba kaham cái regular thing mà tại video rồi khai trong hàng các bà bỏ dù con số man ta ang ba video khai à lali tipra tripra dance tao mà khai trong hai nhiều tổng cô 사동네 못 가면 이게 땅 파. 짜비야 보니야 너 땀 넣으니 바라 너 쿨렁 나 똥. 너. 보니 야로 티가 똥 매야 돼. không nha 농티네 기산 너 성으로 터. 사이감 그래. 뭐 샤마네 시니니 소리. 하이만야. 아기 파나 계란랑. 자가자가 그 시사 소리 까오 자가자가 해라면 태워안 먹고 티그래 아기 파나 엄대. 마지야 블라스 마지야 마기 싫어. 팀어디가 마지야 그도 보고. 땀 발리야 하자. 땀 가야 안 돼, 똥. 나 풍네. nha Chiar nó lá. Em có chấp đi rồi là làm phải chứ. Có thể nàng nàng em biang này sao bị biang rồi thì quên nàng lên thằng nè. Tony đi. I don't know. Ang ko kanyang mo. Virus kanyang mo. Bỏ số bảy xuống dây của tôi bớt sức khăn là gì vậy đó. Nukduriro kaham nangu soriro 파이나케. 아부 가져 왔더니 뭐 잠깐 게 또 엄마 두난 짠하니 एकदम समय 그래. 아버는 해노 코스터 가시는 예쁜이랑 또 우리 배년이 아스까 라샤사야 엄마 꼭다. 목들이 코스터 목이만 समय 엄마 사야. mai khu chồng phân chỉ thu năm mươi mình bao cái nhau có phải rằng cái bữa ta sẽ cái mặt lạiอยู่mai sẽ sai mẹ cùng đó sao vậy cái cái bác bây giờ sai đi rồi có sẽ 시작한 거 정말 시작한 거 앞으로 좀 알잖아 아들 엉다 사둘래 다음 주동 거 서다 그래서 타는 언제 기사 가지고 그래서 뭐를 약할 동락 비교 같이 봐 한땅 동락 먼저 뭐 그런 비야 그런 데로 뭐 그런 게 아세요? 동화시 버럭문 증이 아세 배배인가? tâm mất thời gian tới mặt vào 뭐 그라 뭐라 파노 아바 아기는 설떠죽니 딱 설떠죽이야. 뭐랑 뭐 그라 카오. 상당히 또 뭐 미신 와서 나장가 봐 탄당 할게. 미션 같은 거 좋아요 아거리로 부서잔 가시장 너. 내가 먹을라. 내가 남는 딴네. 뭐로 가지면은 앞에 빈 따뜻하게 띵. 뭐 그렇자. 어디? 하나 뭐 그렇자.
Tokat na gani. Nanti apa pernah sih? Tokat ikisat tang na gani. Angko itong jing kamang. Ay kawas pa nga wrong din na hantong. Carpet board ya kunoy. Mana pokok ayang bisingot tino wrong din na hantong ta. Oh, apa nih? Wrong bisinang lag beli aro 2000 songi gano. Wrong mà rong đứa nó rong na sự curang na nang qua ta mà youtube na sướng này chứ bé ta sáu giờ nữa nè hala rong đứa nó rong qua tam bơ sướng này chứ Udah betul tapi kalau gue botai contoh kok betul tong sini. 뭐 다시 무대 올까 다시 막 티간 태버서 올랐어 아 되게 태버서 마음으로 상대. 무대 커요 어디 커자 예. 이거 어디 있다 야 되게 태봤다. 와 쏘리 Oh, buku kebetulan sembayang spring di tepa kana. 시블라 올다 칸 태바냐 강야 앙 올다 카이더니 웃다 Ini bateri sokona belah hatabo. 누가 상가 Kiri kata bateri. 까블리야 블라 Hori yang hori. 근데 Tam na buji wisi bateri ati ki tepa itu nih sai. 무대 커요 Nunggu spring di ko buku kolong nanti ki dak angko itu tepa saja dah. Bateri no keluar 너랑니 너 폰옥 디바이 폰옥 나이 저라 많게 아티로 살라이 게 저라워 काजरो फाइमानो आनो शादी आनो रंग रिना रंग बताओ बा रंग पाने बुरास पाने शिलाई ते उन्दी अब तो कोनो नॉक बिल्डिंग नॉक रंग रिना बोया तीनो रंग रिना से दिबर का हामेना साबरी का लाइक दन हामबाय दारा नॉक दालान रंगो बिल्डिंग रंगो रंग रिना हिंका तो अब आलादा को अमले तीनो माने तीनो रंग रिना से हिंका तो बोसोराव रंग बोसोराव नि पाइना नांग सिदु बोसोराव दामना वासिपन पा पाया खरब सि साइनिया मन सागरे का हमदा तो हामबाय दा नखर ताम खुसि का हमनो दा बखानो काम दा ताम सुंगो मचा आले मुनिना कथा कग मिस्टेक नि खदारा थैने आंला साइसे जोंनो मुनि खदा rong mana bosorong ni pai nang no sagero di rong bosorong dam na moshi pana pa ya khoro saiwe dam rong busuk na an kha ba chun ti no rong ri wo akon bhaye o ko tek ba le pa woi omo tek ba le pa woni was banya carpet boroi mani rok se banya ham tung ta so liya hamliya na betre hamliya na Dara mandai de mas mande tomoni rong mane rong bolte em tu ko color ta tino color mani mane iko oje no color mane am hai rong lo ta am tin chawo ang
Enggak, angke ba, angku harus naita, tino harus naita. 합인 블라. Enggak, tino bisinggo angke padaro to rong ganang jati no do. Mane ati jana bajang ke padaro angke to rong ganang no angke bisinggo angke to bisingi kufuri ya to bangke aro wo rong ganang tangke anje hamzong mani kalari naita. 사실 마야 마와 싶어 나마 하이로 빠빠야 쿠로 시야. Apa nong busi rong ni hingga kai ong no sigo rong panya simi hingga kai nonggu rina le sing sang ga ngai. Iko sang ka. Better soli ya namo. Iko soli tongo. 그때 많이 Buti mana nga tong sa tu kana selaman mana ta. 그건 사람은 많이 나올까? 말게 뭐 Jadi 아주 뭐뭐 땅게 보답니다. 컴퍼니 배트 신문 어때? ada tangkai tepa na ta mo. Ang tino rong na. Tino rong ya chara thaya se. Mane karpe pai thon ta. Tino rong ya ta. Yung Straman. Tini rong alka pupani rong alka solni alka building ni rong alka hemasi. Oh, ang sisiak. Sai shima yang gang le. Sai ma yang bang le amban kan bujata. Ni manero tabo hai na kisa pono wiki bai nyanya muso. An mani nyanya muso ngo. Iko yango Chris yango iko desing yango surkes. Iko yango kya ala. Iko yango kat. Iko yango tebi rong ko. Asino. Tai kere. Ako nanya musungu humani bai sana musungu humani ko oro ni ko gya. Ko wi ko no mo. Mane kacha mane sana musungu mani humani no apa ala da nanya musungu humani no ala da. Mungkin orang onek no nanya musungu jak mane baksa borok tonggo ani phani sar angjek kai jak mani after hete biduri pura hete pura tamo phani sar bidu tu budi mungkin ungkul ni collection tu budi tam man kha mungkin okole sungke aku ni koi sonan sarang gitu nung sendiri sih menikah tau kerja asal mana ke darasi al super set ke bayar super set geriku ang super set tu buzaga super set tu buzai ne kan tunggu after kita rang problem buza omo tahu jetu mani omo panci tu gala kami doang ke hai puna dara song la si jago manrong musaban no tlang yang kan ke tam dani haya de ba ka ang to ulo tu na hane to bui to siap le ha de ba e ka ban ba beta ke la si jago ke je man sa ko man ti he ka ke super baya ko dining table hinke tu biya ko abong ke panyai aste aste ga se tam sanai o kotor ma samung se lai thang gang ka ba mo ama hai mane rong ni ba be batam ba aste aste panyai ta ndrong ba be ga frong ga mamu kamu do mamu ya da
Ungla kamo ang ani जाजांमानिहाय मानो मोजौता borok ke gori ba o kisa misa dam kom somni obo harango yina nayo angkai hamde tamte hai ga bage ani je hamjongmani no nanan bage ang angko jakta mane musung jakta ga je ani mo mani rok joto no tamsane ang mang choose khayo angkai gori ba te tangkhani ba bihai kat rongni naimaya terong je tui tangkhani ba hamya kha bai ta as unsubi hai no pai ma no no ra kune ka hamke tongke au to ko kure ang painyai ani kamai ba nya painyai an kamai bai painyai bolte tamsai tabo bisakang to ko pai ko ba oke income painyai bede bisakang to masing si jalo to ke aboro no kisa sep khaya kane ja bini hingkai bini lang no hingkangke tamsanai abo tang no saya abo lo sane tamsane amo saka hingke asa pholiya ra phunang mal no kapre saya bin no hingke ga an no hingke to ani no hingke ani income banyo ang ani je paijangnai manui tongmani abo ang painai ka nok ni rok kisa misa nahar mangke to naharnai hingke am bai ke mili bonya painai ta jetu je ang hangjaya tui mane tamsane mahai to ya bsani rang bani mahai ke paikha androng hun sajaya tui ate hete bui beji ang kwak firong na janje kun সময় পানাম bui am te sapanta ambage ang an bukhaw ang wan sugar ang aste aste ka pano painai hingke je alada nokni manai rok nok naithokkhani ni tui khina abung ke to kuni rang ba khainai ke je manai ke to ang wansungmani ke to mane bo bhai ma samia ko tabo ang ke ani sakni khot pai thang kam ba ang nanan he wansung tongta buitai bomani ani ni ke belai si jaka ani belai no mane tang sanai jing jongsu gyana nai jaka no matro super kaisa hingkai tai dining table kaisa sinise ang mamuya hingkai tai to keje mani tongman bising to joto no tubujang no himano chikon mikon phanta kom som ni pano hingkai abo tongkha hingkai tekisa khabi kamu ta tekisa musang khamu hingkai actually ang abo o manui naimaya ni bagui no ang o manui rok no thigui no pai phano ayang an nogo no mane kaisa jaga khe job do khaiui tonginani hinui tongman ta job do khaiui manui kholoboi tongnai ta tingpa rok kholoboi tongna tongmani jefru mane mo pai mankha hingke kai aboni pore tubunai ebo hinui uansugui tongma ta hingke abo paima mali ang khe borok bo dar thongma lasijago abo to obviously joto no lasijaknai haideba borok le kaila paila borok fainai hingke manui le mangsa phano kwrui asipon si kwrui hingke tamjani lasiya deba nokni borok rok bo gatorok bagui si hingke abono kokrui ang aboni bagui no ang furniture video tubui maya do bui furniture video sano ang a bagui no tubui maya mane full sampuno kwrui thoni bagui ang tubui maya super set khe bwtui jat nahana nung tabo abo saimaya khogbo bahaijat naharjak no tabo ekba bisa ang mane katni bo hamjagui tongo hingke ekba bisa amtui haino ongko ni kwrui diba kisa design naithokjak super ekta colour rokni amtui kwtal kwtal design nokhoi tongyا diba amo hai bang hamjago hingke bomo hai nano saimaya kugo katni hingke dirgo din kolok thango do dam rwmatui hingke amo bagui bo omono ang kisa hamjagui tongkha hingke rang kaham khe short kwrui wngui thangka hingke bo katni naimangla mane ani jesuk ma bai si ang naimani bili hingke amtui hai ta katni hingke to ma tongo sini bwsa bwdhi rok se nungnai sigla sigui katni hingke din kolok no tongo amono tabo jemne se ang kaila bari photos tubuli ang ba tabo aste aste nana hingke ba naike na kota katni rok do najak no katni hingke to tiku abo je o tamsanai o aswkmani tamsingkha mo abono o je o mo super ni kato riya diba o aswkjak no sapung sapung ang sana urungya do
ए abono simi change khai tongman ta abono stong khangke katle kun sino stong na kuri ngau rong rok thang khang ke simi ketal rong di ngau hain kan jong thau ha de ba ngka kadli rok ngkai aswk kun wan heta je kono mani bob hai no nini mti surkes rong bata godres rok plywood tai tini ngka ke tikiya tiki phano as tikiya ngka kadni ngke pa thangu wasbino busha buri sigla sugo sinung nai rong simis thanai bo tebo nosto ongna kuri nung jotno khaima tongkhangke baini ni furniture phunuga di please thasingo se phunugui thangdoro bole kopa kaijak phurule ani buruini thani mongsa naya rangbo manuibo purano zero very good belai no kaham amhai na nangta mane boni khatongoi tu nakhato tu buthuro nakhato tu tao bo ta san dita ab hai san kanke somoyo do nini bihik ni ang ko choli jak phangman choli phangman he de bangke no ab hai karo san kanga kai tang nini family rok sang ka bon bukha bo hai ma tono ba dukhro pa nang janai bli ri me ara kai non to sagala te bukha bisim pan dukhro to nang janai bli ya bagena amte hai saman chaya sela phano bui phan ta amte rang mama chaya saya saman chaya ta je tongman asmen khuyi Datang hanja sengke kuri pigra besaranga. Ang nuglia by please. Tao tay masa pagang ka tay masa na upos funug daw ni. Iko yang go. Ehi. Uh-huh. Uh-huh. Okay. Ako. Iko yang go. Tembul na. Aswk no. Ang furniture ni video kaipro hanggang ke. Ani bising go tam manai jong. Omo bising na go tam mo. Tong nang na jo tam phang ngai. Tabun ke tay kam tiken kisa ka phang pa kya. Nang nanya musuh do kan ni phang ngai ni kata. Kini ako gift rok hanggang ka batika toni ka sandang. Bosta bising go sentai chori. Bosta bising go dawo khasobo bosta bising go dawo khasobo mai ka toni ka haipa no. Tai boy ko jaga tong kusur ke tong kung kan godre sobo tong ko kayakta. Ke amor gao anaw to tong no. Amor ang juto no wa hino bosta bising dai khibai nai pore ta to ase amor pungna ni phano onek ri nang he to pana geri ase kare shu pungya ko. Nga bagai je pro ri dajang nai jaga ro kuri khan ka. Ang mo sono bosta bising to ton je tong kuri dai khibai nai ki mama ni. Ate kurui busarok ta hindi joto no kurui. Hai pa no mane tam salai la hiu ta ki chami cha o muni bui be bak sa seng kuri nga ki han gudale me ya. Ya wa ma ka la hiu ta. Kajang nani 2 দিন sukhang ani rang bai joto pai na haro ani burina tulangoi. Dakti no khaidi bai fanisar phunuk bai nini video na sintongo. Ang fanisar video le tabu khaija galam do nai. Tabu ko nung nanya hino jokhoni pang live no kisa phunuk ge kha je tongmani ga ni food সম্পূর্ণ mani kuri ko gaban bagai ang fanisar video khaira yang tongkha. Engka actually ono gobo जों tai bisi din tongli ya oro bo जों chini je no ono जों mane thangnai abon pore norok je samani nok bo phunuk dini baksa sawo engka nok bai mani banyo ekluge kaham phunuk nai engka tamo engke phunuk ya hota.
pa karan thanga no ke saboni ba norok tabuk tongmani sing tabuk tongmani hingke nanoni nan bolte ani bakra sungni bini toyni no boto thuika hingke bwsajuk tongmani toy tongmani bo kaijagui thanjakba hingke bwsala masa tongo bo khai nogo kwrwi baire o thangjak hingka bagui nogo borok kwrwi hingui chwng oro tongwi tongo ta nogo borok rok kwrwi hingka mwtai atai rok aswlailaia diba hingke ang first phaipuru hingke oro ke phano tongnai kwrwi no o jagao hingke afuru nokhala rok bo belai no bolong wngwi tongo borok tongjayaba amhaino hingke bui yang last lairagya kirijago nogo borok kwrwi rokni bagui kirijago ta hingke ang naidi bwswk bwkha kwthang khe tongkha oro o bui bo bakha sawa no tamoni kiriya dwnak bai khe tongmankha amhairok hihino hingke actually ang kirimani kisa kom no hingke aboni bagui takhai chwng tongdi tongdi eiko 3 year kanai khamli ang oro je phai tongmani hingke o jaga tongwi tongo chwng hingke mama to ang oro phaimani pore mama 2 bar da 3 bar phai thangkha o je nokmali mama hingke bobo chwng no mane eiko tongdi amhairok hinui tong hinui thango nogo borok kwrwi nog rok eiko haike no nai tongdi sabkhai tongdi amtwui rok hinui sawi thango ta bobo hingke haikulu tabuk hingke chwng chini nogo no thangnai tei bisi din kwrwikha oro o hingke tongkho nanu tongo tabuk mani buma ani nanu tang bwkrajokni ani bwkrajokni bima ta bobo oro no eiko o yang o room karjak tongo bo oro no tongwi tongo tabuk hingke chwng thangkha bo o jaga nogo borok kwrwi wngya ta chini bodol bo tongwi tongmankha ta amtwui hai ta hingke chwng bo mane thigui no chwng nogo borok kwrwi wngwi tongwi tongo oro o haifano koi dinle tongnai bahaai diba kaisa nijini jaga hinui no kaisa achukna nango diba aboni bagui ta nini para boro ani para hingke komolpur hingke tabuk ang kaijagui phaimani nok hingka to telemora khasya mongol hinjago ta norokni nok khe boro ba chini nok hingke to eiko oro no gana o no eiko yang ukuluk phaichungo ta yang uko mo nok ukuluk phaichungo ayongo ta gana no hakchaliya garo chini nok hingke buini hai to dalan pakha to kwrwi kwrwi phano je tongmano no tekisa kisa kaham khainani tekisa naithok khainani muchungo ta ang hingke aboni no je bokha uansukmani naithok khaibamani pore ani je muchungmani khaibamani pore hingke chwng aro undi thanai ta hingke tabuk rang rok kwrwi ba rang short wngwi tongo amo bagui khaimai ang tongkha ta current bo thangui rwkha takchi totra saidong kubui no kolomani kono bwkhani khaljak ya istal pistal kwrwi kun phanang waisubui no je tongmani mo haike no ang tabuk live o phai kok sai tongo norok bai satung to sutungjakha angle mo satung no kubui chajagui kichkano salmegla wngwi tongkha hingke tekisa tongthongo ta salmegla phangdi oi samui mankha iko sakolom wngkha yang hade yang hade iko no hade hingke thangni samui di kisa ba tamo borok kubur hai wngtong tui phainani ba bwswk ba iko ekta baji tongkha hingke nwng sante sante wngkha wngya diba nini kok samani aram nango haida bwrui khorang se ani ang tei mui no muchungo ani khorang rok no phundi kok saka hingke buiani tamo hwngsanda iko o jagani je chwng tang tang tongmani mama hiya da obono ano tamo chasanda phunui kok saka tamo bwrui khorangsa nini hinui sawano tamo chwngka ma no mama tamo chwngka mo ano hinondo mane oko mama ta omo nongko nini khorang tamo wngkisa bwrui khorangsa phunbaikhe abo sawano tamo samdi hindagi kha no
no class samdi hindagiwo mane mama hingke belai no tamsane angbo sajago bang kok samarok ke ano buike hingke ke mama kalai hingke to tab kan besanjang tis mama hingke to bukara ya teba ke bo hai pana bukara hai ke tong ya bo ama hai ro asik sia bolte bo am hai ro asik ungku ya ta bo ano ta moring mo sirungu mo mo tam khai tong sa tamo bai mai chakha borosa amte rok ni sihin buiti rong ke hami rok pano wansi mano bui rong ke ba sia rong ke ta ga mo bong sa jago ke tabu to ko no ko phaya balu ko je phai thang mani koi ma song khana sin kala bari pro sok pa dia bo nge phai pano bo tong ra ke bala kisa ko ekdin hai tong go nge tar ko te thang payo nge bong no ro ke ta buni no ke ko sung na tong tang ma ba no khla ro wa khon ro chung no samai ma tong wa khon ro jabra mang phai su go aro jabra mang phayo samai pa no kol khai ma yang ka wa te ni si to no ngai jabra phai tabo wais to jabra tu jak nang no no phre ngai jo iko amo hingka kai sambai jak do samai ringi ton jak lo chimna nei ko ayang ko nu khana le no ro besek kubangma angjak haino oko ang poila phai pro yada asta school ni mat ni haijabra yada oro tongo pura oko samtai ro akon ro pura besek kra kra yarung kra kra ni tongbai kha जों सामका सामै tongte waisa samui bong ya wani samui bong ya do ham ya nge amai ka tongte noi ko tau mas ham dong nai tang la phaja mo bo mang sai jung samo ang ki sa pun tang ya ko tau je samani wang ki sa pun yak hai ke pun re na ya ko agyo je samaro khai re jang no semaro ko samani khai hai kan ta kan bo mang samui dong ko ang ke phungo tu boi pai bla kam ba ke ano sara yang tong ta bo kang bo sa jung samo di no amo ko wa te ni sa hanon jang bla pro samani bo cái tao quay có sạc lắm khang cái sạc tông này xem nhà cũng tao mình ta sạc lắm khá ba cái xem đi này đại cái tao nó nó rang sang ni mà nơi tao mở ra cái khá bài rang sang ni mà nơi yang cũng phan mai à cũng phan mai à ek ta phan mai à tại tam khá là ba mà này bắt tay khá nhé thế mai bắt tay khá nhé mas mali ang cái tatang khá nhé ba kem nó pa nhầm kere thì năm kere ni chỉ nhấp tôi cảm mấy bài bài nhé ta à nung bol pathar rogo hai kada hai ke thang kable yang hello khan se hai ka kahan se hai आप मैं त्रिपुरा से हूँ sin sung ka kai khan mani hai thel da borang ke bor bo sangke ba si jak tamo borga tha logo thangjak no kwbangma no thangjak ke hapano tabung ke kisa thangjak yang tongkha ayang side o sini program rok bo asuk guri blang ke maya ayang side o ke sing ke abagani sokaya ta asuk ayo ke sokaya motamuti no ke actually sing ang kaisa guru bo tongo yakane masai tongmani bla yang khwai ni team ang ke khwai ni team program ma hingke boroman bisba yango oko te khwai ni hoite yango mongia kami rok tamse moharani rok akon rok yango area kaisa manu tang bisba angka yang monu side rok manu engo tang ayang side rok hingke jogi maya khub kom manu कैसे है कि कैसे है क्या खाना खा लिया है सुबह का खा लिया दोपहर का तो नहीं खाया इनको तम से कमा तम साइट मनang ayang site ang guys sing asik maya ta mane maya bakte chini group ni program ayang site ni jogi sok ya okay o je group bin group thang mo saw bin group thang mo saw ka to ay sungsa dune jaga sogo yo amoke salap kare
Hingke थांनाय बोसोराव hingke आंहा माहायखौनो मोसाखा एकटा ग्रुपाव दंलाया जों किसा ग्रुपाव आं किसा कक बांलाय थांखाब्ला गामबागि आं ग्रुपाव थांजालिया गामबागि बिन ग्रुपाव थाङा माहायखौ मोसाजाखाता hingke tak फाइनाय बोसाखां एको tak माइसिङाव hingke बर' मोसाखायनि एको o ग्रुपाव दा सबाय जावना थिग करिखौ थांनि एको kok sasuka tingle ang pura totra sai tongka karen da tong norongni parao hingke kisa rokati kolomani karen se thangpaijak hasilmo thangpayo कहाँ से खान से बोल गया दीदी मतलब फुल सपोर्ट हामबाय आं प्रग्राम रकले नायजागिया दुर्गा फुजा फुरु सिमि नायजागौ आं hingke आगियाव आं मोसायाफोराव hingke नायजागौ आगियाव आं तेहा जोब जेराय जराव ta afro hingke ta Aswk hayo मोसानाय बर' rok bwkhरिखौ afro kobo kom hingke afro onek sok nokni borok rok rohono saya kharibato thango ang salogo wasibini bolongo ri huitoni aboni pore khe ang side o hingke dologai beraina thangha hingke kisa sikla bosoloksa somoi rogo ta dologai beraina thangka wasibani o jagani bolongni ri hui mano tangoi kanui ekoni thangpaio ang কিন্তু nogo phainapurkhe bujaknai kirima naida motai kutung phai nogo phainapurkhe ang takolai hinkhe tai naimangolak sini church program tongo o program rogo mosalia da bai nung tabo kaijak baiयै mosawo tamo mosaya tongnai kaijak baiयै phano ang chini kaila bani bore chwng program koita khaikamo 5 ta 6 ta program khaijakhabli 4 ta da 5 ta 6 ta program khaijaka hingke season o paithaka tongmoi songkha mamai songjakya dibora maisa sajak glak chwngtai sob songjakya phungni maisa jingmo chadrok tamo jani kok aswk kango sami totora sai tongkha belai kok samanda wngkha siduk totora sangma bari tongkha oro angbo program rok mosana muchungo mosadi mosakeba kaham kok sila mosai mano kok kwrwi mosapano kaham kaham khe tongni ta bwihai hamya tangli hamya wngkha hamya sajago aboni kaham khe tongli ta mosapano mosamani khunu chayaya kaham no haipano baksa hingke hamya wngnai kwrwi haino tongmo swlai rangle hingke amung rang manui tongo kosto khaikhe ba rang ba manai no bui belai hamya sa o hamya sato do amono nwng tamo sanai abono nwng care khaina kokya bui bana no hamya sanai no nwng kaham kaida tong hamya kaida tong aboni ni sagosi matter khaio do nwng hamya khai tongkha hingke bui hamya sama chakhe nwng hamya khe tongkhe tei sajaknai obviously hingke aboni bisingo nwng kaham khe tongoi bui saui tongo hingke abono nwng naina thangya nini kam nwng khai tongo buini yongni nwng machai tongya bwlai bui nono rifaya nini khut kamai khaiui nwng rang nao abo bui monji kaham swtui hamya swtui abono ang khe naina thangya ang khub khanaya anobo onek sanai tongo onek sanai tongo botei ani bwsakang to saio ani ukologo sanai tongo chini parani borok rok bo agiwo mane ang ako nini kumui bai phaya swkangta hingke ani bwsakang to saya ukologo sao ukologo sama bai ang khunu phanang jakya ukologo sanai rok hingke suihi hinjago ang kaham kaida tong hamya kaida tong ang mwsana thangui waisana da thang mwsana da thang abo nwng nugui da tong ba ang mwsana thangya hingka ang boroni lerang ma monai ba bwihai waijana hingka ang o haksalo thangui da waijana nangba waijanai borok gana tongui bo waijai mano haksal thangui bo waijai mano kubui kok hingke waijana ni waijaya ang mwsana se thangya hingke ani mwsanai borok rok no songli ta ang mwsanai jaga da thangna thangya amai siya o haino buino langka jegamete sama bwchai
masa borok hamya hingke joto borok hamya ongno thangba wngthai. Ani live ni program hingke Durga Puja phuru no naio ang. Naidi waisa wusu ambasa bai norok ni bwswk chal bapare gonta kaisa thangbili gonta kaisa nango. Bike rok bai hingke tasu nangyo gari rok bai hingke nangtai bwthakrai sutakrai hingke ba nung thik no saka thik no ano khe boisa bwnthai tongphang abono bongni kanathe tabuk bo ta ang kaijak bai ba je sanai sai tongthok ang abono kunu care bo khai bo ano rang bwrui tongphai ani kamai bai ang chanai nungnai berainai kamu samung painai ano rang bai ang buni yaphani rang no nai ang buni thani sana muchungya ang aswk mani tamsanai bwsai nang hinui bwsai oroni rang bai ma cholnani ama hairok ansao kwrwi ang ani khutini kamai khainai ang ani buji bai ang cholnai ama haijak. Mo todora sajuga kuino belai kok sasu tilang thaisingo bo monsakang kaisa live khai thamjakbla aro kok sasu kang ta kok sasu khorang kotha sanai ang tokha aro tamjani hai tokha torsan lorok ni abo telemora se kulaio na para ongkota oko telemora ni degree college gana o nok maya khorok sabai suga current bo phaya current bike sapa thuana hamani diboro kisa misa thuna nango bagina current bike thuana mo tango koloma bike thumanani current phaiye tam bongri kon todora samani bari tongkha sajikle ang soi na tui to mama sinai ansao kaisa vitamin sodongman nani uyung sakao bukhuk khongsi ayang singo sakani vitamin sodongmani kukjak ani ma bai babu no job khaio haifano sini nogo rang kulogya abo nam simi si job chakiri ama hinjago haifano kulogya gorib bai baksano chakiri nokri khainai rok rang kulogdi maya kundi no phano rang no ama haijagao thepanai hinui khatibu nyarok simaya bo mas ma baine angkhe chwngkhe bwchi nogo hwnkhe bowai sanda ani nogo hwnkhe chwng rang no phan narwkna naikhabla khatiwui hamya chaya seng swnai hwnkhe no rang bohrok thangnai angjaga wano thangsinai mili hwnkhe rang kuni jaga narwgui maya amtwui haino actually rang tongkha khe bodo subainani lama mask nugui tongo hwnkhe tabuk rang kwrwi to sotikong sawono tabuk anthani rang bo kwrwi wngwi tongo tabuk hwnkhe mohai mungsa paina muchung phano paimaya chana muchung phano chai maya mohai jaga thangna muchung phano thangui maya ama himoi tongta rang kwrwi ni bagui rang yaphra tongo thwla kemno chungna nangya online no hapsinai order khaisinai ree chungrok ama hai hwnkhe tang hwnkhe sida naiwi mango tike phone batango naiwi mangma tongjak kwrwi ni bagui o college gana da ani tol tongo masa oro chwla college laidro bota dibor ni tamo mui songkha bai mai mui songjagya munai chwng diboro maira chajayabla ka bagui ta oma kolom ti pek pek thui tongkha yang kano phaili angkhe ba tini live phai onek no aram nangkha aswk borok phaya panita tango hinkhe kohok rok kaham khe no sajaktui hai wngkha hwnkhe bwgui kisa aram nangkha ang live no phaiyago baluk sukabla aswk phaidiya hingke tabuk khe kisa uansukha lama kisa phaisinai horogo hinui haino tongma salai hinkhe dikhe haino kok saima tongya dibana norok comment khaikha hwnkhe ang reply rwna nango hwnkhe bagui kok saimani hai bwkha aram koitham bazikha 10:00 bajar naikha.
아, 나와 완작 친구는 많이 통만 너 클래스 함대 현장 만에 도시동. 레슨다요 파이게너랑니 바라니 타이풍 뚜이 파지 아니바고 타이풍 신 바라브로 타이풍 동버 신 타이풍 세 그래 능버클라 저러 뚜이 꼬리 캄바이 angke angnan pa sangjak angke ten yang exam borilia kisa pro mane an life kisa problem phaiga abo norok je buji mane buji je buji me kata buji ya afro kisa problem phaisa angke ambaga na loro wang pora ya kana nangkha ano kuno family bo ya kali ni saya angke angni ji khud no ya kama haikalai kan saya wa ya kama haikalai kan abun pore mate support di ni to sakra ano gang support ya ta la jo kisa ando no le lai thang mai ka gang le anda gang jaga te help pore wo nya am la ni si sa hen ta boy ro ga sera ki pai many pura loss boy bo ko no boni ka tam pa ya jat ka tal pai many si loss tanga am no tambu tau ro awan su ne ka ne no man tam je ni hayo ta saya bol kam no khajak ti hayo ka pore kan ka ba ta bro ka ba ek ang college no pa nya ne ang tong kamuta injilai khai bo kala jora actually bo kala jora ang ঠিক se samia ko ba bini cox ঠিক re gang ka hanga samia একবার খাই সাবো ako 10 fail একবার খাই সাবো metric ako ko 11 hengkai ko 9 pass ke metric fail pass bin cox ঠিক re ngam puti ke samana ang bin sai samia ko ta phuna mo no bini mark 6 9 nangsine awna usangon sai pai lo tang bo sawo 11 ni sauta bo phelongo ni sau hi pass da ngo hi saka phel dang sau ka box thangka ga ngo saka ta pass ngka to pass ni lazar ni rimani mark to ma phungai ble nanga no phel ngka to phel ni hine awna bonang sau jo sung la ta bung la sung no bo khonare la thu chong go asu kola ma mu thoi thaja bo actually ang ko su nyang khana metric ang khana ang kha khai metric fail ang khana pore ya phal ya do ba after bo musa hanta asamoyo go bo go musa mani bage yanga time re mali ang pore mali nga ma phyang ya sa phyang le ba ang bo no je nu bu ni ta film to ha se ma to nya mane bini pore marong no kita bo pora ba sumai man nga ba patike film ang ham suano asamoyo go bo ke pom por dia da phalto nong su kana ta bo sai chonyo pora bodo mai bo manu mutamati no bui hai asuk nya je sabo put kan sai manu nga ka an chala nyo manu bo pora ang smaya ka kisa phagwasi nga bo le put ke phelang to ba ko pire yamono te dang ne sung mung suidro mangka asuk no ka ki an bon da shin ba sam te rong kam ke phungan ta kam ko ring no tong ke phiu saro srai khonai rong kan ke sung ma parian bon da borong no kam ke no phungan sai tong nai sung por le yan bon da ta no kai sa ko sung na ma no nung le ni bukhane ko rong no ku bui khai sau hin ke tabok ang je
जोंमाने हिन तंमानि abo nung kaisa khonaridi khonaridi dahangka rida dahangka tamo sadi akon ang jodon sao hangke omo bo sanai tam saya maga bo sadi tam sungna mo chung susungdi mo kharo mijil phaisu kana je kolmani tui nungi nagrana hakon nung sungni tongdi comment suidi rohodik ang nanyai tui nung phaigrana Umplakan tu ini selabai poila bormalai khatai sabo swkang hamjago hinsa please comment nang ani selabai ang 1 year 2 year hai mane contact o tongo Facebook tuino number na layo agi to o somoyo 2020 21 nongan 20 ngano 2020 rogo markhanya Facebook tei number na lai pui mane dol hemta ama hake na laya to bangke afro rogo hangke tabungni hai aswk borok attitude bongya khodo afro rogo nung photo bo upload khayi comment bo mano like bo mano asome rogo hangke tabo hangke nona like bo rwnai kwrwi comment bo khainai kwrwi wngnai hingke afro rogo bo ano comment bo khayo ani photo rogo ang post khaika hingke comment khayo hingke bo ano messenger o text khayo hingke comment jatsi jagao khayo bo text khayo hingke ang to aswk reply rojak hingke pore khe iko dol na hinui no number rikha ang pore 2020 rogo nongkha na ang pore bini phone o je ang bai number tongmani contact o tongmani a phone kwrwikha sim bo kwrwikha gaboni pore hingke yawaisa bini photo kaisa tongo to o photo kaisa baisa ang bono sini ang hayakhe sini borok to nugo thango phaio hayaya do hangke sinimai hangka photo kaisa paikhe ang mono sinika aboni pore bo swngjak je mane hamjago hinui sapurba ang tui kormo program phaikha tui kormo ya sorry jalaringo program phaikha onko telemra jalaringo gafur ang bono nukha to haikhe ani contact o tongnai borok hinui ang bono siniya bobo ano borjak nukha hinui tong to afro ano photo kaisa post khaipani amo bai bo ano sojak suka puta hingke ang bono borjak nangma hai wngui tongkha hingke amoni pore hingke ah jagao chwng jalaringo ang I think gorogo phaigana 5 tarik 4 tarik rogo program khaima hai ma tongo hingke amoni pore hingke no ang tewaisa 8 tarik 7 tarik o hingke no ang tui kormo program phaikha number khai nasnaya khodo agi je namanto o sim to kwrwikha he doba hingke messenger tui simita Facebook hingke ang to jogoi comment rok reply rok bo riya hingke text bo ang reply riya aswk logoi kwrwi ani buino reply rwnani hingke amoni pore hingke no ang 7 tarik o October ni 7 tarik o ang tui kormo program phaio 7 tarik o program phaikhai thangkha ang nogo to thangkhe akhornoi thukha ponkha hingke horo 8 tarik o afuru ang hiu single 8 tarik o ang mai chanani logi kwrwi wngui tongkha ani logika kaisa tongo do ang mai chakhaikhe phone bopang kok sai chanani hingke ang bo bisa bui bai kok salaitwtwi haino gana achuktwi kok mai chanani amaita hingke sinong borok ma bai baba bo borokhe mai no chai paikha swkang hingke ang to phone naitongma bagui maisa afuru ang 10 ta horni 10 ta rok wngkha na mai chanani bagui logi kwrwi wngtongkha ta phone bai kok saipa mai chanani khe phone kwrwi siu single hingke hingke bo ano afuru
ban tesa mane ex kayo ta misinjara kang ban chaka ga bona no purpose kayo do ke afang tam ni ex kai chanda kok sa ta mai chadram ba ke shi kok sa time pass ate hai hine se ang bona ga number ni kang afro ga call kai ka tabo 8 tarik Oktober ni 8 tarik ni hora 10 tarik baji khana puro sugongo ke 9 tarik ke na rakhi puja afro ta sing 11 tarik dang kamu 12 tarik ang ta sang sak mangka to program so so jau kare ko la yang mang so jau ka kanya boy malai kata ro kai jat jong hini la ye hamda la ye no malai kata ngam poreng ke ang 18 tarik da 19 tarik ko Oktober ni afro ke na ang oro phai ka borong ni song ke na khari phaya program mo thang ni baganya phayo oro gamnu pore ka iko oro ni bono bang masari ka amai no partner khai ka ingkai asomoyo bo asegru burung yakko kam kai masanani ingkai bui bono chaje ero ngo shindo lo panata buka bising bising ngo bui baksa chaje yango ya khayang ya nai ang bin bagai mane wala lai ko pangai ma hayang kha bo khayang ka am khaya amai ke rang kong bang lai ka guru bo ga am te hai ke lo giru ya kan te sa pun to je bono mane chaje yang nai borok ta baksa abono ta kan bo milu thangka dolong thangka ga pro tino ke thamu phayo to kan ke sinaro ko tlang kan bono no ko dol hne stalang opia ke 2 banda 3 bat langka dol hne talang ta ke ma chongmo kisa sondi hotong ga man pore ke yang phaikyaro ke hangrai kha January wo ya da ba hangrai ka pro ang chakmanga to melana nya ba ke phaika ke phaya kana man pore ke hangrani mas pelani dinano mas pelani dino thangka sungnogo ikombo ke oro yongni besla tongo an bokango ke chuntinyo ke thangka ngam pore ke nogo bsamai thangka daro samai thangka jutono ke semananya aman pore ke bono thangman pore ke anga pro hati phaika ke phayam pore ke nogo juton changbai ka ke ante ke na ko sung ang tongo jong khata ante haita ke Barnung kayak flu tamo man flu tamo man bolte ani mananja na dahai rangsa risak am haida sum mai chalai flu sina ser hasi ang tabuk phano ani oloi sari ko ang maja flu ani gana pa asur tonan nam poro abo ani loi manui phani sarda besek tam sana love story besek marna sini ang senang time pass yang sama sita amase bo time pass life partner ni thanga kaya bispai muni kata bo ban time pass ni chong te posido ang sau ni bo sai ta posido hapana ang time pass ni chong apana ang kha borok mani bukhan norom do ang bui ba ekdin kok sakan ke no je sa borok bai phanta ekdin kok sakan kan tamdeni buka hawi thau ingken an mo kon mo kisi pure pure pa phaijo na ama haijan borok ang rangsak tamo man khan nung kisa phunodi ang rangsak kun phanam maya kun phan kure ge ang phang na bo kun phan kure nyata kun phan maya ge kun phan re tagli ata borong chu ya bai ngesang hotan botat hai kese chini kana bari po ongo ba ge ang bo sanni ya kure re shmaya ge ba sap sanni ya ge actually am puni thania mai ke sane kon lap kure ang am hairok lub bo kure buije re khai manai mariya ka mali am tin ba nga kure mung span maya ka bono ta turu ang sang bai di ko nai ko sung bi sa nyam mi loi
랑쌍니 마누이 꼬약다 럭스나라 히니 똥고 한번어 랑그이 바생 버로바 랑서 꺼냉 넌담 해봐 시건 미건 퍼너 기사 cái 나나 힘 동가스테 대당 하나 봐 니지니 판바이 니지니 가만히 바녀 나라 아번 게 뭐냐 hun도고 사도고 깨보니까 mấy bé ăn cành 엄마 이거 사도 tiktok ang saja gue kabai noro no gana guri pano ani hamjong muni mari ro rokha yang tino kaham khai tong lai dia kon hambai palai kheno aw ate kheno boji tong na nam ang sung mana hini kok san thang ka onne kok ko ma tongo hai pano jo ta ko bo siar khajing lai hai de ba an bageta 파니 살도 아니 다신 거 부르게 빨리 가도 액럭이 뭐 뭐랑 나야 그러니까 막 그냥 바로 부르는 않고 나보 도정 오더니 그뭐 와시면 람박 좀 약도 동네 번호 부르고 네 먹고 좀 뭐 그러니까 하다가 하우스 또 cái là cái nó biến phải sinh được cả 가도 그냥 건가 또 연고 고드레스 되게 이렇게 아무튼 아까 술길 cái anh là cái những cái đồng hồ thì cái bên Aswk lúc nào lên một cái thua thầu mới đâu sao bọn anh thích phụ nữ quan trọng thua bao giờ rồi chẳng này này thầu bay cả ham bay mà này sinh kiri ba kiri borok bị cái ham đam đam nhưng mà này này Malia để chắc tới mà nó na cả mang một chút khai bay vô hay bạn ta khang này thuộc dạng thằng cả cái này thuộc dạng mình ta cái này thuộc dạng được thằng 누구 정한 cái này thuộc dạng người thằng ta orang ke ani kisa dressing table ang kaje ko ekta mani tong ta ta angka ang oro wo ma hai anya bisingo tam tong nung mani nanan karani ke ang ma hanyo bisingo ang ni rok da kan ke nuka man nung na jatta ang ma hana thu jago inge sur ke sba ma hanyo ko oro wo ma han ko yang phasingo oro wo andi tama tong nung na jat na angante hai mani ko neng no sa jago je kun mani phantan মানে 아냐 비싱어 다음부터 농나 잡다 안테 하양 함작 수고 똥파 수가 너 가른 다군 발리을 막 날개를 또 가셔 가는 쪽만 따 앙야 간나 로이 그래도 큰 볼람 또로 별라이 간만 간다 그냥 간다 앙와 그런 간데 따 까모 톱케 마르 이리 마시도 안 나에 이리만 따 엄세 먹을라 가셔 고이 타야 쿠스쿠제 고모 따칸 따모 고멘 칼간들레 등 탕어 밥사 간장 옛날에 아쓱 나이 정가너 누누 카사리 따방 사오시나 시기네 등 브라만 테네 감래 사등은 똥 마사 Walaupun yang mau kalau yang harus kerja em nếu bốc này bốc số cái các bảo tàng gần bốc này rồi bốc số cái cái rồi muốn kalau lên thì phải đăng số cái ini it's budget salary boy 22 tabung damen một phải cái thiết cái gì này
ang asuk boys haje matong te sarai hai matong ya dana na brise khai te so boys kana hai matong na te sarai hai matong an mu khang na yui sa ka di do fan bo jol dia kare phali ya satung nok na pra jak jak am subro hai nyo matong oh bulia no baksa tam baksa ka chota tam nasik 그 보이스 검시거나 블레이한테 하나 보이스 또 검놓고 할 뻔한테 무슨 검나 뭐또 이제 뚫어 그거 티리 까나 동고 때 무슨 검무슨 우주는 동해도 안 저렇게 우주 농대가 보인 저때 불법 행상 삶이 아무나 그거 난바 가시나 무슨 없다고 그냥 문제 시작하냐고 아니 패밀리고 아니마 말하다 보이스인가 안 보이니 앙조 동생의 교수 딱이니 gani shi se boy sang tang kang kan ba kan bo mo bo hani ba boy sang shi na nyo ke ang ka jira mo sing pa na ma pa boy sang wa ba ke se ma ka je ko mo pa kre ung khang ka kai dunia no ka asu mo yo po ta ko bo bo ko mo no no kai nei ba na ji ge no kai ko no ni mo sung te asu sao kai ma na ba ya wan ba ke se mo pa ka dang tong sa 쭉투 속에 톡 매시 막가지 시오 해가다 ang shock sa paya ko baka mo tungas paya kaya kanya ba bunila sa asay mani goto na yung kamo hanyo dati ma kaya mo bunila singkay bunila si kusong kaya natateng lang si kusong mo na yung wabsa hamong maya kaya mo 이제 곧 수록 마약 하셔야다 하는데 사월라 엄마 자동장장 수간호 like done by 한바이 문아이 꼭 안고 사매양 동크 거로 또더라 상황방의 땀들은 비스마라고 사마하인가 아수글 정만인 비스만 사가 로컬 보마 땅이 한 거다 anglola subscribe khai ka ano bo subscribe khai di hambai Kaham ka bo tam jing kamo nu gya tum te ka channel kan ka bo ơ mà tao còn làm gì à tư mà không còn tùy chọc chọc khát thốt Munai ayus ang ni nim video na yu text khai ka
아우 subscribe खा이와 나옹보 근데 뭘 기름 잘하고 나는 그렇게 갔다 전화해 럭동 가나 도정 mấy khả năng bự này nhé 그렇게 ăn bữa thu나 한마니 너 장 thu나 한마니 가는 그리 임방게 콜롬 Menanya nih video ang komen khai jang do return khai di ta nó bảo ao ao kamu ba ini nih para biangsa an parangke komalpur angka jadi payment tabu kan nih agak pesain parang ke telemura pa tini live khai nai bango ada ang kena naja ya ang sekai dong ke berarti kan nanya ba konten al kafun bukurin ke ba Mostly mai zaman tam den box hamani sini kai mostly là thầu ni chắc hay bỏ để ra box sau nó bảo phải lia con một phải lia bài nhìn video này test khai cả ra hồi ayus lúc này em biết cô đấy chơi và suy nó săn đi mà nói tay bằng bằng đi nó bọc mà nó là mà cô làm ăn thấy nhé cả 사동 그 사동동만 하래 무식할 뜬의 동작작 एकदम con khi nó cười yang sao có lắm đồng cả bài của mình thấy thối chồng cô quá ham mất rồi tham gia bỏ còn làm thì chọc hơn thối chồng Lakshmi ni और किसान 방거나 Lakshmi 바랄리야 탕디 Deli dala kanya ini ang deli kaja kya ang tini si ko tam thune life khai balu sokado ang tini si kanya jago tini bang khai gala komo nge kisa seller ma hayang jong nge tam dali life khai man jana hine ni khai man siang tabo nge kisa deli no khai sinai regular khai sinai ta live ro khai nge ta sa boro bo hini mo mano মানে দেশে সিনে 20만 하시네
Kolman tini ka. Bisa badam ni katon Islaman. Doa kon ulo malai nai thangka do malai do. Ang bo khorsinai manai song dal song tamni hingke sadung onek tungkha sadung aswk tongmani kosto fan bo kwrwi tungmani jan kwrwikha hingke sari rogo malai phinai ang time rok mankhe sari go taisa lai bo phaiano hingke tabuk tibor kiring bo wngkha ba tata jotono no bye bye sari rogo phaikha hingke malai nai do taisa sadung tungkha belai.